Labbaykallah kumanaabbayk Labbaykalasyarika lakabbayk innal hamda wan ni'mata lak la syarika lak Alhamdulillah puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita panjatkan karena pada kesempatan kali ini kita dapat berkumpul bersama untuk sedikit kita berkongsi ilmu tentang keutamaan 10 hari pertama di bulan bulan apa? bulan Zulhi, Zulhijjah ada apa sebenarnya di bulan? di bulan Zulhi, Zulhijjah Baik. so tajuk kita pada hari ini adalah tentang ada apa dengan Zulhijjah. Siapa yang tahu apa yang dimaksud dengan Zulhijjah? Ah. Ha. Zulhijjah berasal dari kata haj. Maksudnya ha haji. Baik. Jadi bulan Zulhijjah ini bulan yang keberapa dalam kalender Islam? Ah, ha, bulan yang ke-7 atau ke-8 ni? Ha? Sebelas. Lapan. Yang pertama bulan apa dalam Islam? Muharram. Kemudian? Safar. Rabiul Akhir. Rajab. Syaban. Ramadan. Lepas itu? Zulqadah. Zulhijjah. Maknanya Zulhijjah bulan yang ke -lah? Kelapan Ke Betul ke? Bulan ke? Ke-12. Maksudnya bulan Zulhijjah adalah bulan yang terakhir dalam bulan bulan Islam. Betul? so mananya tak lama lagi kita akan menyambut bulan baru tahun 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 baru 1439 Hijrah. Jadi ini bulan-bulan dalam Islam, ya. Antum sudah sudah hafal tapi biasa terlu, terlupa. Jadi 10 hari di bulan Zulhijjah ini ada keutamaan yang tersen, tersendiri. 10 hari di bulan Zulhijjah. Dimulai dari hari yang pertama di bulan Zulhijjah sehingga hari yang ke ke 10, 10 di bulan bulan Zulhijjah. Baik. Jadi 10 hari pertama di bulan Zulhijjah memiliki keistimewaan yang sangat yang sangat besar. Baik. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sangat panjang, ya, Rasulullah mengatakan ma min ayyamin al-amalu sholih al-amalu sholihu fiha ahabbu ila Allah min hadhil al ayyam ya. jadi tidak ada satu amal soleh yang lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala melebihi amal soleh yang dilakukan pada hari-hari ini maksudnya hari 10 pertama di bulan Zulhijjah kemudian para sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalu ya Rasulullah wal jihadu fi sabilillah Para sahabat bertanya, walaupun jihad di jalan Allah, wahai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Rasulullah menjawab, walal jihadu fi sabillillah. Walaupun jihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala tidak boleh menandingi keutamaan beramal soleh pada 10 hari pertama di bulan Zulhijjah. Kecuali ya, seorang hamba yang berangkat jihad dengan jiwa dan hartanya, namun ia tidak kembali dengan sesuatu apapun. Baik. Yang pertama yang dapat kita lakukan pada bu, pada hari pertama di bulan Zulhijjah ini, 10 hari di bulan Zulhijjah yang pertama memperbanyak amal amal soleh. Memperbanyak amal amal soleh. Bukan amal bukan amal toleh. Uh, amal so soleh. Maksudnya amal yang amal yang baik yang dapat mendatangkan pahala untuk kita kita sendiri. Contohnya apa? Ha? Contoh yang pertama adalah memperbanyak solat Memperbanyak solat sunnah ha. Memperbanyak solat Solat sunnah Jadi keutamaan kita solat sunnah pada 10 hari pertama di bulan Zulhijjah Lain pahalanya dengan Di luar 10 hari pertama di bulan Zulhijjah Yang kedua adalah memperbanyak puasa Puasa sunnah ha. Memperbanyak puasa Puasa sunnah Dari 1 Zulhijjah sehingga 9 Zulhijjah kita dah Dianjurkan untuk memperbanyak puasa Puasa sunnah Namun nanti kemuncaknya adalah pada Tanggal 9 Zulhijjah Kemudian Memperbanyak infak dan Sedekah Memperbanyak infak dan Sedekah Kemudian seterusnya ialah Tilawatul Tilawatul Quran Memperbanyak bacaan Bacaan Al Quran Siapa yang hari ini sudah baca Al Quran? Ada kelas Quran dia baca Quran yang tak ada kelas Quran dia baca Quran tak tadi? Jadi membaca Al-Quran pada 10 hari pertama di bulan Zulhijjah pun memiliki keutamaan yang sangat yang sangat besar. Jadi yang pertama, apa yang dapat kita lakukan di 10 hari pertama bulan Zulhijjah yaitu memperbanyak amal soh, amal soleh. Taib. Yang kedua berpuah, berpuasa. Taib. Ini kemuncaknya yang tadi Mualim cakap. Adalah berpuasa di hari hari Arafah. Jadi ketika jamaah haji. Ya, yeah. jamaah haji semua wukuf di Padang Arafah. Maka kita yang tidak melaksanakan haji di sini. Disunahkan untuk berpuah, berpuasa. Apa keutamaan puasa pada pada hari Arafah ini? Rasulullah SAW mengatakan. Yukafiru sanatal madiyah wal baqiyah. Bahasanya puasa pada hari Arafah ini dapat menebus dosa setahun yang telah yang telah lalu dan setahun yang akan datang. Siapa yang ingin dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala setahun yang lepas dan setahun akan datang? So nanti kita akan berpuas berpuasa bila itu kita berpuasa pada hari Kamis 9 Zulhijjah 31 Ogos bertepatan dengan hari hari kemerdekaan. Nah, jadi kita sambut hari kemerdekaan dengan berpuasa pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari Kamis minggu depan 31 oh, Ogos. yang seterusnya ya, memperbanyak tasbih, tahmid, tahlil dan takbir. Baik, tasbih itu apa? Tasbih. Subhana subhanallah. Subha, subhanallah maknanya maha suci, maha suci Allah. Kemudian tahmid. Alhamdulillah, alhamdulillah. Segala pujian milik milik Allah. Kemudian tahlil, la ilaha illallah. Kemudian takbir, Allahu akbar. Jadi perbanyaklah kita membaca zikir-zikir ini di sepanjang 10 hari pertama di bulan Zul Zulhijjah. Kita pergi ke sekolah boleh berzikir dalam, dalam van, dalam kereta, tengah makan boleh sambil kita berzi, berzikir. Sebab zikir yang kita ucapkan, ia mendapat pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala yang akan menambah berat timbangan kita di Yaumul Yaumul Hisab nanti. Taib. Seterusnya taubat. Bertol bertobat. Ha, apa maksud tobat ni? Ha? Insaf. Tidak melakukan lagi perbuatan yang yang jahat, yang salah, bertobat. Kenapa kita perlu bertobat sekarang? Kenapa? apa? Ha? Inna Allah yuhibbut <tuhar> tawwabina wa yuhibbul mutatahirin. Karena sungguhnya Allah Subhanahu wa taala menyukai mencintai orang-orang yang bertaubat yang bertobat. Sebab kita manusia semua di atas muka bumi ini senantiasa melakukan kesalahan. Coba angkat tangan siapa yang tak pernah buat kesalahan? Karena Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahwasanya semua anak Adam pasti melakukan dosa. Tapi yang terbaik di antara mereka adalah yang segera melakukan taubat. Baik. Kenapa kita perlu bertaubat dari dari sekarang? Sebab ajal tidak menunggu menunggu kita untuk bertaubat. Tapi kitalah yang menunggu ajal dengan bertau bertaubat. Faham? Jadi yang keempat adalah ta taubat. Yang pertama tadi apa? Memperbanyak amal Amal soleh yang kedua Berpuasa yang ketiga Berzi Berzikir yang keempat Taubat yang kelima Kur Kurban Rasulullah SAW mengatakan Men wajada sa'atan Falam fala falayakrobanna musallana Barang siapa mendapatkan kelapangan Ada rezeki Kelebihan harta Tapi dia tidak mau berkur Berkorban Rasulullah kata apa? Jangan dekat tempat solat solat kami. Ini ancaman dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi siapa ada kelapangan untuk berkurban maka hendaknya dia berkur berkurban. Taik. Ah, ha, kurban boleh dengan unta. Antum kurban apa tahun ini? Mali nak tanya. Lembu, alhamdulillah. Jadi kurban boleh kurban un, unta boleh kurban Kambing boleh kurban? Lembu boleh kurban? Jangan kurban perasa perasaan. Cukup kurban unta, kambing atau lem, lembu. Tak ada kan yang kurban perasaan kan hari ini? Kamu kiri kurban perasaan hari ini? Tak kan? Ha, taip. Jadi ini hewan-hewan yang diperbolehkan untuk kita berkur, berkurban. Boleh tak kita berkurban dengan ayam, boleh tak? Masa, masa dia tak sesu, tak sesuai. Dia bukan masuk dalam hewan-hewan yang boleh di dikurbankan pada hari raya kur kurban. Kemudian yang keenam adalah melaksanakan ibadah haji dan dan umrah. Haji dan umrah pada bulan ini memiliki keutamaan yang sangat yang sangat besar dan haji dan umroh ini juga merupakan kewajiban bagi setiap setiap manusia, setiap muslim yang sudah memiliki kemampu kemampuan. Kalau tak mampu macam mana? Kalau tak mampu macam mana? Kalau tak mampu tak payah buat. Jadi ibadah haji hanya dilakukan oleh orang yang mampu yang mampu saja. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ali, Ali Imran ayat yang 97. Walillahi ala nasi hijjul baiti Manista to'a ilaihi sabila Mengerjakan haji adalah kewajiban manusia terhadap Allah Yaitu bagi orang-orang yang sanggup mengadakan perjalanan ke baitullah Kemudian Rasulullah mengatakan Al-umratu ilal umrati kaffaratun lima bainahuma Sesungguhnya umrah dari yang satu hingga umrah yang berikutnya Merupakan penembus dosa-dosa yang ada di antara kedua umrah tersebut laisa lahu jazaa'un illal jannah. Kemudian wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal ilal jannah dan haji yang mabrur tidak ada balasan baginya yang setimpal kecuali syur kecuali syurga. Taib, taib. Selepas 1 hingga 9 Zulhijjah pada 10 Zulhijjah kita menyambut hari raya hari raya Aidul Aidul Kurban atau Aidil Adha. Taib, Baik, kita lihat sedikit tentang adab-adab dan sunnah pada hari raya Idul Idul Adha. Yang pertama tadi apa? Mandi kemudian memakai wangi-wangian sebelum kita melaksanakan Solat sebelum kita pergi mengerjakan solat idul, idul Adha yang kedua tidak makan sebelum Idul Adha ini apa uh, berlawanan dengan hari raya Idul Fitri sebelum melaksanakan solat kita dianjurkan makan terlebih dahulu namun ketika hari raya Idul Adha kita disunahkan untuk berpuasa terlebih dahulu nanti balik dari solat hari raya Aidul Adha baru kita makan kemudian melaksanakan solat di tanah lapang melaksanakan solat di tempat yang yang luas ya sama ada di masjid atau di tanah-tanah yang lapang yang sunahnya adalah di tempat yang yang luas yang boleh mengumpulkan manusia yang bah, yang banyak kemudian mendengarkan khutbah hari hari raya kemudian berangkat pergi sembahyang, pergi solat, kemudian balik melalui jalan yang berah, berlainan. Kemudian kita mengucapkan kepada sahabat kita, keluarga kita, takabbalallahu minna wa minkum. Kita ucap selamat hari raya, takabbalallahu minna wa minkum. Kemudian kita memperbanyak takbir pada 10 bulan Zulhijjah, kemudian 11 Zulhijjah, kemudian 12 Zulhijjah dan 13 Zulhijjah takbir pada hari raya Idul Adha waktu dia panjang ya. Lain dengan Idul Idul Fitri hanya sehari saja. Tapi kalau hari raya Idul Adha sebanyak 4, 4 hari dari 10 Zulhijah, 11 Zulhijah, 12 dan 13 Zulhijah. Ini saja yang dapat Maulim sampaikan. Mudah-mudahan kita dapat mengambil manfaat dan juga kita dapat mengamalkan terutama yang Maulim nak tekankan berpuasa pada Sembilan Zulhijjah hari apa? Hari Kamis. Tayyib Mualim kembalikan kepada Mualim Nais. Hadanallah wa iyakum ajma'in.